Nalunngilarput oqaluttuarineqartarnerni aallaartaa Tornai. Annaassisuata saqqummerami imaattorsimavai. Oqaaseq qaamanerlu atorlugit taakkua teqqartut ilillutik piareersimasut aallaartaa Tornarigaluit. Aallaartaa ittoqqiitigivara. Uanga immoqartaraluarama. Taamanikkuusuugaluarpoq immaqa angakkunngorniarsagaluarpunga. Nuannaartoraluarakkit. Angakkumik aallaaritaamik Christian Poulsenimik oqaluttuartut ilumoortunik oqaluttuarput. Oqaluttuartut ilaata aallaaritaaq ittoqqiutigaa. Allap nunaqqatigisimavaa. Ataatsillu aallaaritaap qatanngutaa ittoqqiutigalugu. Aallaaritaa silappaarissiisimavoq. Silappaarissisia, meeqqat silappaarissisut ikiuumatigisarput inoqatiminni soorlu pittorluttunik. Taava taakkua angakkut ilaa sunaaffa angakkuusimasoq. Kingorna angakkut ilinniarfigiligaa nappartiilaa aamma. Ikiortarsimavaa tikikkaangat qajaammagitarlugu. Taavalu allanik aamma ikiortarlugu. Sunaaffa misissugaasarsimagaat angakkut meerartatik sorleq nammineq kingoraartissamissut qinissanerlugu. Tassa aallaartaaq toqqarneqarsimavoq imminut nalisaminik. Taavalu ullumikkut oqartarlunga. Siulitta ataaseq uagutsinnut ilinniartissimasariaqaraluarpaat. Ima oqartarpoq suna, oqartarpoq qajaasaarneq, qassinik nakkassagaluarnerlu qajaasaarneq ilinniarsimasariaqaraluarpoq. Tassa uanga oqartarpunga taamatut. Taamanikkuusuup tamaviaarutissagaluarpara angakkunngorniarneq. Aallakaatitami sammilaarlugu aallaaritaat Tunumiikkallarami naapittagai kuisilernerani pisut Tunumiillu nunatta kujataanut angalasarsimanera Narsarmiinilu inuulernera. Taakkua ilaqutariit qangaaniilli qangarsuarli akornanni eqqaani, tassa Skjoldunge eqqaani nunaqartigisimapput. Kujavartarlutilli, avannarpartarlutilli, piniagassimalersorlugit. Nuna aalajangersimasoq nunannaarinagit kisianni tamaasa najortarlugit. Tunumit nunatta kujataaniittumut Narsarmiinut 1900-mi ilaquttanilu nuupput kuisissagamik. Kuisimanngikkallarami aallaaritaamik ateqarpoq. Palasimillu danskimit Frederik Ballimit Narsarmiini 1901-imi kuisikkami Christian Poulseniulerpoq. Inuugami tunumioqatiminit angakkuunermigut tusaamasaasoq. Nuna allamiunullu ilisimasortaatinneqartarami pingasunik saqqarmiuligaasimavoq. Ernutaata Adam Aronsenip oqaluttuaraa Adami pingasoriarluni saqqarmiuligaanera. Kingullermik danskit kunngiata Christiap qulingata saqqarmiulersimavaa. Ammassallip avannaani Umiivimmi 1884-imi inunngorpoq. Nunatta tunuani inoqarfiit amerlanngillat. Taakkulu tikinniaraanni kangerluppassuit iigartartullit ikeqqutassaapput. Ammassallup eqqaaneersut ikittuunngitsut kuisimanngitsut aallaaritaakkullumi nunatta isua uiarlugu Nanortalimmut pisiniartarsimapput. Uanga meeraallunga tusartagara tassa siulikka Tunumi aneritiminngaanneersut. Tassa anaananni ataataa taava aamma anaanamini anaanaata ataataa. Taakku Tunuminngaanneerput. Ittuaa. Anaanaa Tunuminngaanneerpoq taava ittup anaanaa Tunuminngaanneerpoq Aneritiminngaanniit. Taava Illukasimi inunngorpoq ittoq. Taava tassa una tusartagara Aneritimi anorlertarnermi avammut ammaanarsimagami. Soorlu qajarteraangami qajaq ilaannikkut igittarsimagaa. Ima sissaqarsimannginnami imannak tulaffigisinnaasamik. Taavalu qajaqqissorujussuusoq. Imminut oqaatigineq ajoraluarpaa kisianni allanut tusartarpara aamma anaana oqaluttuarisarpaa qanoq qajartillaqqitsigisoq. Immakkut angalallaqqitsigit. Tunumiut isorartooq qajartorlugulu umiartarsimagamikku. Ningiut angallakkatsigit, ningiut aasat tamaasa maaniittarami ajortinnani Nanortaliliaraangama taava uagutsinniittarpoq. Taava assut oqaluttuaqartarluni. Taava inunngorfia alakkaratsigu takornarniaratsigu ningiut ilagalugu. Ukiut 65 takisimanagit takoqqikkamigit taava oqaatigivaa, taava aqtaani oqaluttuartorujussuuvoq. Aamma una oqaatigisaa uku uiartit tikittarput ilaannikkut ilaquttat ataatit umianik ilaallutik. Tassa anaanaa ataataa meeqqat. Tassa umiaq mikisuaraq. Uanga taanna siorna tusarnikuunngilara. Soorlu umiaq taama mikitigisoq atorlugu kuisikkiartortoq. Taava ningiup unikkaarivaa taamatut aamma arlallit tikissimasut. 1900 sioqqullugu. Aqqutaani sikorpassuaqartarpoq, iluliarpassuaqarlunilu ulorianartunik. Narsarmiinut aallaaritaa nunassereersoq, aallaaritaap sakigeriligaata Amos Titusenip oqaluttuaraa. Aallaaritaaqanngitsuugaluarpanngooq tunumiut uiariartornerminni puisartukkoortarnerat aarlerinartarsimassagaluaqisoq. Angakkuulluni toornisarsimavoq sermeq nillikaqqunagu. Tassamigooq sermeq puigaluarpat puisartortup ikaarnissaa ajornassammat. Aallaaritaalli qajartaalluni toornisarallartillugulu ajoratik puisartortoq ikaartarsimavaat. Tassa ningiup assut oqaluttuartarpoq. Taava siulitsinni tunngasunut assut oqaluttuaqarluni. Taava oqaluttuat ilaa uanga tupigigakku ima. Ningiup ataataat qajartorluni tunumiillutik. Knud Rasmussenimik ilisimasartaallutik. Ingerlalluni qajaqateqarsimavoq. Taava ingerlalluni takulerami immami qorsuk. Taava taanna alattaalivaa. Aatsaat taamaattumik takugami. Taava ingerlalluni taanna qorsuk qalipaataa allanngoriartorsimavoq. Tungujortunngorluni. Tassa suli ingerlallutik qajaqatini takuvaat taanna tungujortunngortoq. Taava tupigisimavaa qalipaataa allanngormat. Taava suli ingerlallutik tassami ingerlangaatsiartut pinialerpaa taanna qaqortunngulersoq. Paasilillarlugu taavaana ililiarujussuaq puttutilersoq. Tassa paasisinnaavara qanoq navianarsimatigisoq. Tunumiinnerminni 1884-ip nalaani aallaaritaaq 12 missaanni ukioqartoq Kuugaarmiit nunagilerpaat. Taanna Kangerlussuatsiap alannguata paavaniippoq. Tassa taanna ujarak. Suminngaanniit naammassiminera iluamik tusarsimanngilara kisiat nammallunga mukaasimavaa inissillugulu umiamut napasersimaffissatut inississimallugu. Tassa ujarak inisseriarlugu taava umiaq pusillugu taava ataani sinnittarsimassapput tassa taama napasersimasissatut inissisimavaa. Naluara suminngaanniit ujarak ammukaasimanera pauna qulaali assissaanut ujarlernikuugaluarpunga illu manna sanaatsigit kisianni taamaattorpasitsimik ujaqqamik nassaanngitsoorpunga suminngaanniit nammassimanera naluara. Tassaniitillutik aallaartaa angakkutut pissatsilluarsimavoq. Tassa imminut sapigaaruttut isigilersimavoq. Siullermiilli akiniaanissaq qangali pilersaarutigisartakkanik sapersimagaluarlugu. Tassani pisoqarsimavoq arlariit allaat illoqatigiit ajunnaartarlutik. Tassa akeqqertarneq pissutaalluni. Allaat aallaartaa sakkortuumik iliortariaqarsimavoq. Kangerlussuatsiaq nunatta tunuata avannarpasissuaniippoq. Aallaritaakkut tamaani 1884-ikkut nalaani nunaqarlutik. Ilaqutaalu Kangerlussuatsiap paavaniittuni allani nunaqarfinniissimallutik. Nunaqarfiit ilagaat Narsaq. Aamanna Narsamit kuussuasiata tungaanut isikkivia. Tamaaniippormi kuussuaq timimigut taserujussualik. Tamaanissaaq sakkortuumik pisoqarsimavoq, aallaritaap kuisikkumalerneranut patsisaaqataasumik. Aallaritaap nuliata aappaata nuliaqatini ningarfigalugu tamaani qaartartumeerisimagami. Ningarsimavoq. Taava ningarnermini paasaatai kukussimavai qaartillit. Sinaaniilluni imminut ikkeqanngilarsuillu. Kisianni tassa illumiitit ameertiterlutik ukiumi upernarsariartortoq. Imaatersimapput. Ameertiterlutik aalariarnerit tassami ikuallallutik. Paarpasinnerusumiippoq nunatsuk. Tamaanngaanniit Kangerlussuatsiap paavata alannguaniittut Nuussuaq Kanajorartuullu ersipput. Kangerlussuatsiami eqqaanilu iigartartorpassuaqarpoq. Kuugaarmiini Ilivitoqqap illukullu toqqammaviata oqaluttuuppaatigut aallaritakkut tamaaniissimanerannik. Puiseqarpianartartigigami nuannertaqaasilaqqitsillugu piniagassat. puisit ingerlaarfigigamikkit. Taamaalilluni tamaani siulerput nunaqarsimapput. Aallaaritaap aallaasia kingulleq ernutaqqiutaata Narsarmiini angerlarsimaffimminiitippaa. Tassa taanna aallaaritaap aallaasaa qanga pisinnaagallarami piniarnermi sakkigisimavaa taanna. Taannali kingornussaarisimavara ataatariamik taasarakku, ataatariimmi siullermik pannapariit pigisimagaluarpaa, taava pannapariit ajunngillatsiarnermini ataatariamik tunnissimavaa. Taamaalilluni aallaaritaa taanna parngaamik taasaramik. Taanna uanga maannakkut kingornussatut tigummivoq. Angajaaraaminik taasarpaat tassa angajullersaat aata Maaka Sammi ateqarsimagaluarpoq. Kuisikkami aatamik ateqalersimagami. Tassa taanna Maakasak aata qajuissuusimagami. Taqqavani anerlertarnermi pingaartumik ukiumi anorersuartarnermi aamma tamarmik qajaqaraluarlutik ilaasa ornissinnaanngisaannut qajuissuutit kimmut saaqqissavaat taanna aattaarniarput, taassuma Maakasap ilagisarsimavaa. Aattaakkuluunngooq avannerluartillugu qinerunnaartaramik. Taamaasigaangat tassa piumallarami aataannaalittarpai. Kuugarmiinniinnerata nalaani ussuttaanik inoqataasa ilaasa umiarlutik arsaarsimavaat. Pisaata allunaartaa kiperiarlugu ussukuloortaa arsaarinnittunik umiaminnut ikisimavaat. Taama pisoqalermat aallaaritaaq toornaminik ikiortissarsiorpoq. Toornaasali uku arsaarinnittunik qunugalugit qimaguteqqittarlutik. Taama pisoqaannalermat toornami nukittunersaat kiisartulik eqqaasimavaa. Sivitsunngitsoq qajarujussuaq tikiussimavoq. Qajaata siuata niutaavata ataaninngaanniit qulaanut kigussuit kiisartut ersittut. Siuagooq kiisartorujussuaq. Tassalugooq uku ussuttaanik arsaarinnittunik qimarratilerput. Aallaaritaallugooq toornaata kiisartullip taamaalilluni inuttani annaappaa. Ilumoortuusimapput. Soorlu uanga nammineq eqqarsaatigissaguma, erlaqqaataanut tamakkua soqutigisorsuunngikkaluarpakka. Kisianni tusartarpugut siuliutooleqartartagakkortaasa. Unali soorlu qanoq oqartariaqassuugut. Toorneqarsimavoq assigiinngitsunik. Assigiinngitsunik piginnaanilinnik. Ilaa imaanut pisinnaagitsi, ilaa imaanniiginnavissi, ilaa imarlu nunarlu tamaasa pinngikkaat. Ilaa silaannakkut aamma ingerlasinnaasut. Kangerlussuup paavaniippoq Qeqertaq Annaassisup aallaaritaamut saqqummerfia. Ullut ilaanni tamassuma eqqaani piniarniartilluni Annaassisumit saqqummerfigitissimagami. Kuisikkiartussaatit toornatit qimakkit piliapilutillu, piliapilutillu, piliapilutillu. Kuisikkiartussaatit toornatit qimakkit. Kuisikkiartussaatit toornatit qimakkit. Piliapilutillu, piliapilutillu, piliapilutillu. Taama pisoqalermat toornaasa amerlanerit kuiseqqusimanngilaat. Toornat inuttaminit iluaqutigineqartartut upperisamut nutaamut akiuussimagaluarput. Aallaartaa kuisikkimannginneranut peqqutaasimagami siulimini tusartakkanni. Kuisimasut upperisamik nutaamik nunatsinnut eqqissisut. Imaatigut. Pissisigisartagaat. Taakkua imminik allarutini taaneqartartuni upperisinninnerminni. Najoqqutaqarnerminnilu. Allanikuluumik pissisaqartut. Aallaaritaa toorneqarsimagami tupanngersumik. Taannatuavorlu aallaaritaap kuisinnissaanik tapersersuisoq. Aallaaritaa aalajangersimammat saqqummerfigitinnermik kingornagit. Ima kuisikkiartortariaqarluni. Taava taassuma kisimi kajumissaarsimavaa. Allatut aamma itsiisimagami. Taava imaassimavoq nammineq nassuiaarsimavoq, namminera inuarullikkat tarneqannginnamik. Ukiorparujussuarlutik inuutarlutik. Taava toqugaangami tassa toqusarsimappoq. Inuillugooq toqujuitsumik tarneqarami. Inuusarput toqoqqittarlutillu. Qasuersaaqarlutik tarningi taava inunngoqqittarsimapput, nammineq timeqarlutik taavalu tassami soorlu meeqqat inunngortartut. Taava inuuneq ateqqittarlugu. Tassa taama nassuiarsimavaat, taasumaaqqat. Taavalu iluatinnarnassasut pinngitsoornani. Aallaartaaq taamaattumik pissaanilissuarmik qaamasumik toorneqalerneragut. Imminut usoralugu taamaattumik toorneqarnera. Immaqa. Annannissaq siunertaralugu. Tassunga kuisissappat aallaartaat taanna iluaqutigissammat. Ukua nalunngilarput oqaluttuarineqartarnerani aallaartaat toornai. Annaassisuata saqqummerami imaatersimagai. Oqaaseq qaamanerlu atorlugit taakkua teqqartut ilillutik pearussimasut aallaartaat toornarigalugit. Nunatsinni angakkut kuisimanngitsuunerup nalaaninngaanneersuunerarneqartarput. Kingornalu tusartarparput kuisissimasut angakkutut ileqqutik qimanniassammatigit. Angakkut inoqutigiinni pissartaasarsimapput. Naggueqatigiit inuit upperisaqaratik silap pissusiinik nassuiaasarlutillu paasinnittaaseqarput. Taannalu silamik taasarpaat. Silami pisut angakkup kisimi takusinnaavai ikiortiisorfigalugillu. Aallaaritaaq angakkuugami taamaaliorsinnaasoq kuisikkuni piginnaanini taamaattut tunuttariaqarpai. Taamali pisoqanngitsiarnerani annaassisorlu oqaluuttarsimapput. Ilaqutariit taakkua unikkaartarnerani kuuarmiininngaanniit kimmut ingerlatilluni qeqertaq anginngitsoq tassani qaavani takusimavaa taanna inik. Inuinnartut isigalugu. Qanilligamiullu soorlu ajama unikkaarnikuugaa, apeqqutigisimavaa sikut avalernaniitit qanoq innersoq, qanoq isikkoqarnersoq. Taava taanna qeqertamiittoq toornartaareqqusimavoq. Angakkut kuisinnissamut tunuarsimaartut toornaasalu kuiseqqunngikkaat tusartaannarparput. Taakku takusinnaasarsimagamikku inuit kuisimasuugaluarlutik qanoq ileqqorlussinnaatigineri. Tassa juullimi imaatigisimagami qangarsuarli itsarluarli. Siulitta malittarisassatut atigai inuunerminni. Allarutit, nittaaneqartartut. Taakkua maleqqissaarniartarsimavai. Taava pisiniaraangami soorlu kuisimasut pisertaat, aalakoortartut takusimavaat. Inuillu aalakoortut takullugit taakkununnga uppernarsaataaginnarsimavoq, taanna upperisaq nutaaq tikississaat, taanna ajorluinnartuusoq. Imminerminnut, imminut taakkua upperisartik, ataqqisartik. Naak sakkortugaluaqisut. Attattuarniarsimagamikkit. Ulloq manna tikillugu oqaluttuarineqartarpoq kuisimanngitsut ileqquluttuullutillu toqoraasartuusut. Oqaluttuamik taamaattumik pilersitsinerupput upperisamik lutherikkuussusermik aallaavillit Hans Egedemit siulersorneqartut Noorliillu. Kuisimanngitsuunerup nalaani ileqqut taamani inuusut inuunerminni aallaavigisaramikkit allanik najoqqutaqannginnamik. Nunanit allaneersunit tikinneqajuitsuugamik naluaat allatut ileqqoqarnissaq. Inuup pitsak, pitsarujorujussuaq inakkuunartoq assut. Aamma soorunami inuugami imaloqaraluarpoq. Kisianni eqqarsaatigigaanni uagutsitut aallaqqaataaninngaanniit ajoqersorsimanngikkaluarluni. Inuk maligassitorluinnaq inuup nalunngilara nipaatsoq. Nuanna aamma soorlu inuit anguteqatai. Ullaakkut aallarfissasioqqullugu alersuaqqaartaramik. Tikippat aatsaat ikinngumminnik takissapput. Soorlu aatsaat ikinngumminnik takulluartarnermik. Siulitta inuunerat eqqartorneqaleraangat oqaluttoqalersarpoq qanga pissutsinut uteqqittoqarsinnaanngitsoq. Taamatut oqaluttut aallaavigaat kuisimasut aallaavigisaat, tassalu allamik uppertoqassanngitsoq uangaanngitsumik. Uani pineqarluni Guuti kisiat upperfigissasoq allanik upperisaqarani. Nalunngilarput angakkorpassuit kuisimagaluarlutik angakkutut piginnaanertik ilaannikkut uteqqiaffigisarsimagaat. Allaat taamaalioqqunngilaat. Taamaaliorneq ajoruni. Taava itisuumik paasinissinnaannguussooq soorlu imatut nassuiartilluni, nassuiallugu allaat. Soorlu qitiusoq inuinnaat inuunerat aqqutaa. Aallarataap angakkuunermini ajortoq tikivillugu sulisarsimanera. Qanoq paasisariaqartoq annaasisuata nassuiarsimavaa. Taavalu ajunngitsoq taassuma inuit inuunerat aqqutaat qulaaniittoq angusinnaanngortariaqaraa, angusinnaagaalu. Taava aallarataa imminnaalalluni. Inuttut, inuit kuisimasut akornanni ineeqataasut inuusinnaasappat kuisinnermi kingorna. Ilungersorluni taamaaliorniarsimavoq. Pisut nalaanni qavani nunatta kujataani Narsarmiinissaaq Noorliit upperisaat lutherikkuussuserlu nunaqavissut inuunerannut akuulluinnalereersimapput. 1800-kkut naalerneranni Kujataani Narsarmiini nunattalumi kitaani ileqqut kuisimanngitsuussusermeersut nungusarneqarlutik nunguissimapput. Eqqaamasaqanngilanga. Utoqqanngoraluaqaanga. Eqqaamasaqanngilanga taama ittunik. Immaqa misissuaatinermi pisuunermi imaluunniit tamakku oqaluuserineqartannginnerat patsisaasimaneq naluara. Eqqaamasaqanngilanga taama ittumik. Eqqaamasarpara uagut meeraagallaratta annia nalaani. Silaminni pilioqqussaaginnatta. Imaattornermi. Immaqa aamma qatanngutigiinni sunnertissimanersoq naluakka tattapittumik. Kisianni tassa sapaammilinni aamma ullaap tungaani pilioqqussaaneq ajorpugut ilaanni. 1900-mi ukiaq. Aggustus qaammataannaajartortoq. Taava kuisikkiartorlutik aallarsimapput saqqummerfigitinnermi kingorna. Ilaqutariit aallaritaakkut 38-ullutik Kangerlussuatsiamit Narsarmiiliarput. Taavanigooq inuuneqarpoq eqqissisimanarnerusumik. Angalasut sineriak manna imarluttarmat ingammik ukiakkut asuli angallavissaannginnerarpaat. Sikorsuaqartillugumi asuli angallavissaanngilaq. Sarfaritsillugumi sikkapallattarpoq. Suna tamarmi angallavissaajunnaarluni. Manna imaq aqaguani sikorsuarnik qaqortuinnanngorsimariaannaavoq angallavissaajunnaavilluni. Kiisami aluk avalleq uiaraat. Tamanna aatsaat aqqutiginnginnamikku takornanngilaat. Aluk avalliup eqqannguaniippoq qeqertaq ulamertoq. Tunuaniipporlu uninngavigigallagassaasa nunattup akianiittoq qeqertaq. Nunattumit aluup tungaanut isikkivik. Aluup ikera aallaritakkut kuisikkiartorlutik aqqutaat sikorsuit matungajalerpaat. Nunattumit Ikerasassuup tunummut anigguanut isikkivik. Illukoqarfik. Tamaani qavaat tunumiut Europamiullu naapittarsimapput assigiinngitsorpassuartigut kinguneqartumik. Taava nalunngisarasimavaat aamma siumertarsimagamikkit. Soorlu kujavaraangami ilaannikkut. Aamma ittarniilli Qaqortumi ammilinnik attaveqaraangamik. Taakkua nappaatit nassatarisaanik tunerlatsikkaangamik nunguttarsimasut. Tassa taakkua iluaqutigisimappat tassina. Taakkua alummi imaluunniit nunattumi nioqquteqartarsimasut kalaallit. Nanortalimmi, Iluvilermi. Pisiarisartagannaavanik piseriarlutik. Qanillillugit. Taava nioqquteqartarsimanerisa. Taava Imaasinnaavoq ammassalimmiorpassuasiit maannakkut. Nappaatinik allanik tunillanneqarlutik soorlu saavanut angusimasugut. Tunillanneqartarlutik nungussimasinnaanerat tassina pinngitsoortissimasinnaavaa. Aallaritaakkut marloriarlutik uiarsimapput Nanortalimmut pisiniarlutik. Ikerasassuup Tunumut anigguaniippoq nunattu. Nunattu, Tunumiut qavaallu naapittarfiat Europamiullu nunatsinnukartut tulaqqaartarfigisimasaat. Aallaritaakkut kuisikkaartornerminni uninngaarfigigallarpaat. Tassami kujataarmiit oqarsinnaavoq immaqa tamarmik qavanngaarnitsanik siuaasaqartuusut taqqavani aamma nunaqartarsimasut, tassami siulivut nooqattaartigisimagamik. Nunattumit kujammullu avannamullu isikkivigimmat tamaani angalasut qaqqeqqaarput. Aaqanna Aluk sikorsuarnit matusaaqqajalersoq Aajannalu Ikerasassuup paavata tungaa. Ikerasassuup anigguaniippoq ilaap qeqertaa. Tassanittaaq aallaritaa annaassisumit saqqummerfigitissimavoq kuiseqqusaalluni. Aluk qaangereerlugu nunattumeeramik uiariartulerput. Aqqusaassavaat ilaap qeqertaa. Taanna annaassisup aallaritaamut saqqummerfiata aappaa. Kuisikkiartussaatit toornatit qimakkit piliapilutillu, piliapilutillu, piliapilutillu. Kuisikkiartussaatit toornatit qimakkit. Kuisikkiartussaatit toornatit qimakkit piliapilutillu, piliapilutillu, piliapilutillu. Kuisikkiartussaatit toornatit qimakkit piliapilutillu, piliapilutillu, piliapilutillu. Kuisikkiartussaatit toornatit qimakkit. Kuisikkiartussaatit toornatit qimakkit piliapilutillu, piliapilutillu, piliapilutillu. Aallaritaap paniata Helena. Siullermik tassami uaninngikkallarami Poulsenimi. Niliaqarpoq taavali uanikkami Titusenninngortoq. Taavali uia Ammus Titusenni. Taassuma unikkaarinninnerani najoqqutaalugu Ikerasassuup paavani Iili Qeqertanik taasarpai. Tassani saqqummerfigineqarsimasoq. Ikerasassuaq kajiminnarnajarsimavoq. Qangali kujataarmiit tamanna, kujaterpiarmiit tamanna nalisarisimanngilaa. Aamma aallaritaat tamanna nalinngilluinnarsimavaa. Ikerasassuaq paaqqutereeraanni sammeqqat tunoqqunneqarsinnaavoq, sikorsuaqarpalli avaqqutassalluni. Nunap isuata eqqaaniittut qaqqarsuit taava. Uku nunat qaninnerit tullerunnat qernertorlu alanngoqqullugit aallaritakkut Narsarmiiliarput. Manna uiareerunikku sammisumut tikissapput, taava Pamiallummut, taava Narsarmiinut. Sammisumi. Angalasut Pamialluup qaqqaat erseqaat. Tassanngaanniit Narsarmiunut aataat tikikkiartorsimapput. Ornissimavaat. Aallaartaallu Narsarmiunut tikilerami soorlu. Tupigisimavai. Siullermik paasineq agigaarsimasagaluani. Kuisimasut niiffiortut. Soorlu qaamanermik avatanik pooqasartut ittarsimammata. Soorlu assersuutarsimavai. Puisip piaraa qiviit tamakku qaqortut. Kisianni aliattaatigisimavaa. Aliattaateqarsimavoq aappaatigut. Taakkua akornanni inersimasut pinialersimavaa isaaqqerneq taartik. Ukua eqiit taartik. Taavalu aamma assaasut isumaat taartik. Tassa aallaartaat takulersimavai imminut angakkutut akeqqanni tassa taakkua. Aallaritaakkut 1900-nngoraalu kiisami Narsarmiiniilillartut. Tunumiitilluni annaassisumit saqqummerfigitinnerminiilli aalajangiussani piviusunngortissinnaanngorpaa kuisinnissani. Taamaalioruni angakkutut piginnaanini tunuttussanngorpai. Piniartilluni, pissakilliortilluni, ajortumeerniarneqartilluni ikiortigisartakkani toornani qimattussanngorpai. Kuisimasutullu inuuneqalissalluni. Kuisinnak, kuisinnak, kuisinnak. Taamani nunaqqatigilerpaa Adam Simonsenip 2006-imi decembarimi toqusoq. Tassa Narsarmiuni illoqarput. Nulia inortorakku, qitornaanni nalunngilakka. Taama ittorigaat illuttut sanerpiarpiani illoqarami. Taamanikkut illut akuttussissaat aalajangersimanngikkallarmata. Qanississaat, taava sanerpiatsinni illoqarami. Unnuit, unnupporusuutsinniittarpoq. Assut nuannarisarpaa. Adam Simonsenip nunatsinni innaallagialerisutut ilinniagaqartut siullersat ilagaat. Danmarkimi innaallagialerisutut allagartartaarnermi ilinniartoqatiminut naleqqiulluni qaffasinnerpaanik karakterilertissimavoq. Ukiorpassuarni sulilluarneranut takussutissaapput nersornaatai. Aatap oqaluttuarnerani paasivarput aallaritaakkut Narsarmiiniilernerminni inooqataalluartuusimasut. Aallakaasaratta upernaami kipparsimalluta taavalu tiffaragatta tamakkua neqi panertullu kujammut kasoragatta aalisarneq aallartittarpaa aamma. Tassa suut tamaasa Christian Poulsen aamma ilaaffigiuartarpai qitornaasalu nunaqqatimissut. Imaattoq immikkooruteqanngillat. Ukiut 1900-kkut nikinneranni Narsarmiini inuit 140 missaanniipput. Narsarmiit piniartoqarfiugami avammullu sammigami imarlussinnaasarsimaqaaq. Tamatuma nalaani qatanngutigiinniat Narsarmeermiinut akooreerlutik qimagussimalereerput lutherikkuussuserlu salliulersimalluni. Narsarmiini aallaritaaq palasimik danskimit Frederik Ballemit 1901-imi kuisippoq Christian Poulsenimik ateqalerluni. Kuisereeraluarluni ileqqutoqqami ilaat katassimanngilaat. Tamakkumi qangarsuarniilli ileqquusartut imaattoq qimanneqarsinnaanngillat. Tikikkiartorsimavoq ilaanni nanoq unngoorlugu. Taava suaarsimavoq. Tassami toqutarami aperisimavaa sooq toqussimannginneraa. Nassuiarsimavaa. Nammineq qanigisamik ilaat qanittukkut toqummat. Taava imminut ileqqutoqartut malillugit. Imminut piniagassaq taama angitigisoq. Nanorlu inullu naligiitikkamikkit. Piniagassaq taama angitigisoq. Ikileqqaartissaannginnamik. Ataatama oqaluttuarsimasaat ataatama puigorsinnaannginnami uagutsinnut oqaluttuarisarpaa aamma. Imaattoq oqaluttuarama ima. Innersuuteqarnerporluunniit imaluunniit innersuuneq qajaqateqartarsimalluni. Isigisarsimagamikkit. Piorunik, piorunik. Unaarsillutillu puisorlu naalittaqamikkit. Innersuit. Innersuutaatuluni pilerpoq. Taava oqarfigisimammat qanoruna ikkasili puinngitsoq. Piartarpisi oqarfigisimavaa seqinnerlutit, seqinneriaramiuk immi iluaninngaanniit isigami, paarlugu, puisorlu naalinnikuuvoq. Sunaaffa innersuut taamaaliortarsimasut. Imallaannaq ilikkarpaa. Taavalu taanna oqaasigaarlugu, taama oqaatsinni ilavaa. Tamakku sukasiinnuku. Kinguaariit ilaannikkut aalajangersimasumik piginnaaneqartarput. Aallaritaakkut Christian Poulsenikkut aallakaatitassiarineranni malunnarpoq qilaatersorneq, niperujoorneq, erinarsornerlu Poulsenikkut nuannarigaat. Kinguaasorlu Adam Aronsenni qilaatersortoq ataasiarnata tusaasarparput. Fjernsyneqarnani, radioqarnani soqannginnami taamani tamakkiormat. Aliikkusersuisarput ilaanni aallaritaa iverluni silaikkulerneq nuannarisarpaat assut. Puuarsikuluumatili ivertarami assut nuannertarput. Ussattarnermi ilami aamma aliikkutaqannginnami allamik taamaattoqaleriarami nunaqqatiginnguatsinnut tamakkerlugu isiginnaartarput nuannisartittarpai. Aallaritaa Christian Poulsen naggueqatigiit inuit kingorna kalaallinik taagugaalersut angakkortaasa ilaat Nanortalimmi 1941-mi toquvoq. Iliveqarfitoqqamilu Ilerra ujarattaqarpoq akimasuumik. Inuimmi akimasuut piginnaaneqarluartut taamatut pineqartarmata. Taava piartorsimavoq kigaatunnguami. Taavalu toqusissanngormat immaqa nalinarunnaarmat taava napparsimaviliaassimavaa, napparsimavimmi kaniga. Maannakkut ilvak nalaaniippoq taamanikkut. Taava tassani toqummat. Timaa iliveqarfimmut, atorfiup eqqaaniitimut iliartorneqarsimavoq. Taavalu kingorna peqatigiiffiit assigiinngitsut ataatsimoorlutik. Katersueriarlutik eqqaassutissaq napparneqarnissaa isumagisumik.